ครับสวัสดีครับสวัสดีครับใช่ครับสวัสดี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 ครับเชิญนั่งเลยครับก็วันนี้จากที่คุยกันครับที่แล้วครับที่ทางนี้จะมีไอเดียผมมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็มาคุยกันเรื่องควายเพิ่มครับที่จะคุยกันเรื่องทั้งขยายปรับระบบหรือว่าเรื่องทำแบรนด์ให้มันในโลกอย่างรอบก่อนที่มาคุยกับพี่ชัยบอกอยากได้กลุ่มลูกค้าที่มีอายุยังเพิ่มขึ้นขึ้นใช่ไหมช่วยเล่ารายละเอียดนิดนึงว่าตอนเนี้ยกลุ่มลูกค้าเราประมาณไหนแล้วทำไมถึงติดปัญหาอะไรอยู่มันจับกลุ่มเด็กไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็จะเล่าให้ฟังว่าอาหารไทยเนี่ยก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือของเราเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่ลูกค้าที่มีอายุประมาณเขาเรียกว่าวัย40อัพอ่ะจะเห็นเป็นส่วนใหญ่เลยแล้วก็แต่ว่าท่านเหล่านี้เขาก็มีทำมาเสมอนะท่านทำเสมอแต่ว่าเราเห็นว่าในกลุ่มของเด็กๆไปเนี่ยเขาจะไปสนใจอาหารที่เป็นต่างชาติมากขึ้นอะไรเงี้ยอาหารที่มันมีความสดใสเปรี้ยวฟ้าวอะไรเงี้ยแต่นี้อาหารไทยอ่ะทั้งที่คนไทยด้วยกันเองเนี่ยอาหารไทยนี่เป็นเรื่องที่มันเข้ากับยีนอ่ะแล้วมันก็ดีต่อสุขภาพแล้วมันก็เขาเรียกว่าช่วยทำให้เขาเรียกว่าการป้องกันเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยได้ดีเนี่ยแล้วก็เพราะว่าในอาหารไทยเขาจะมีวิตามินเกลือแร่มีไฟเบอร์มีอะไรสูงมีผักผลไม้เยอะอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีแต่เนื้อสัตว์กับแป้งเลยเป็นส่วนใหญ่ปัจจุบันมีหลายประเภทเป็นขายได้ที่ร้านอาหารส่วนอาหารอะไรพวกนี้ทางนี้เขาเอาปัจจุบันนะไม่พูดถึงนะครับโพสิชันตัวเองยังไงหรือว่าคิดว่าตัวเองเป็นยังไงการจะชื่ออยู่คือโพสิชันของเราเนี่ยจริงๆเราทำเพื่ออาหารเขาเรียกว่าเป็นแค่ชั่วเป็นแค่ชั่วเป็นฟาสต์ฟู้ดแบบแค่ชั่วอาหารไทยที่กินแบบรวดเร็วอ่ะคือไม่ได้ใช้เวลานานนะคือเราเน้นส่วนใหญ่เป็นอาหารจานเดียวแล้วก็ทานได้เร็วแล้วก็ทำเขาเรียกว่าปรุงได้รวดเร็วไม่ได้แพ้อาหารฝรั่งเราใช้เอเวอเรสต์เราใช้เวลาไม่เกิน15 นาทีคงความเร็วรักษาคุณภาพแล้วก็ทาร์เก็ตกลุ่มประชากรที่ใช่ก็คือผมก็หวังว่าประชากรกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็มองเขาเป็นลูกหลานนะเราก็อยากว่าเห็นเขาได้ทานอาหารที่มันเป็นประโยชน์กับเขาจริงๆอะไรเงี้ย For the back end things, the system to manage that kind of heritage and traditional that Thai cuisine restaurants is exciting. And as for us, actually, I'm more interested on the branding side. So for this brand, please help me to understand a little bit more about the tradition, the culture, and the history of this brand. So when I hear about the restaurants, the first thing that came up my mind is that there are like 500,000 plus restaurants in Thailand. Why this restaurant? So that's a question. Why people care about this restaurant? Why people need to come over that 500,000 restaurants? So that's my only one concern that we need to overcome. And the second thing is that in order to make differentiate, in order to overcome, in the very competitive market, because of course Thailand has huge demand on the restaurant side. At the same time, it's a huge supply. As I mentioned, like a 500,000 plus restaurants that target to the same audience and the same people. So how can we make sure this brand will stand out among these competitions and to order to fulfill the needs and wants of the end users, the customers. So that's a thing. ไม่มีที่สุด ไทยก็ได้ครับเดี๋ยวว่าไงนะเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาใช่ไหมเนี่ยนี้มาเนี่ยเอาแบบพูดตามที่เราเข้าใจก็ได้ประมาณนี้จะง่ายกว่าเนาะจะอธิบายอะไรสื่อสารอะไรออกมามันก็เป็นธรรมชาติ For our this brand Mae Sri Ruen, we are proud to be
one of the Thai authentic. In order to attract the younger generation, with my 12 plus experience in the brand communication, I think that in order to attract the younger generation than the under 40, then the brand need to be young as well. The brand need to be interesting. Otherwise, like the older people will understand about the food quality, and as well as they can pay more for the experience, something like that. But the younger people, they care about so many different things, not just the food. They care about the popularity. They care about how the brand is young and interesting in the market, or something like that. They would like to take photos and share on the social media, something like that. So everything need to be on point to attract the younger generation of the people. So I see we need to fix a little bit about in the brand communication, the strategy. I think in order to attract the young people, the brand needs to be young. Yes. Let me have one quick question คือสาขาทุกวันนี้ผมเข้าใจว่ามี30กว่าสาขาเป็นแฟรนไชส์เป็น เนาะ เป็นของเราหมด เป็นทั้งหมด ก็ไอเดียของโปรเจกต์นี้จริงๆก็คือคุณวิชัยต้องการที่จะทำให้แบรนด์ครัวแม่สีเรือนเนี่ยเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคที่มีอายุน้อยลงครับก็คือเขามีจริงๆครัวแม่สีเรือนค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงสำหรับคนที่จะมีอายุ40ขึ้นไปทีนี้สิ่งที่เรากำลังพยายามทำก็คือเราจะทำให้ครัวแม่สีเรือนเนี่ยเป็นที่นิยมหรือว่าเข้าไปอยู่ในชีวิตกับคนอายุน้อยลงให้มากขึ้นครับแม้ว่าสั่งมาถูกต้องแล้วการจัดเตรียมของการ QC การขนส่งก็ยังมีข้อผิดพลาดจัดของส่งไม่ครบนี่ก็คือปัญหาที่เราค้นพบอยู่ว่าทั้งที่มีรายการแล้วแต่ว่าการเช็คของสาขาเขาของพนักงานขนส่งเนี่ยเขาเช็คผิดพลาดอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้1ชิ้นเนี่ยซึ่งมูลค่าไม่กี่บาทแต่เราต้องใช้รถเดินทางไปใหม่อีกรอบหนึ่งคอสมันก็เลยก็จะทำให้มันเลยแล้วอาหารผมเข้าใจว่าของร้อนมันจะมีระยะเวลาที่แบบไม่รู้เกินกี่นาทีแล้วมันจะไม่อร่อยอย่างถามที่โดยเฉลี่ยนะครับมันจะประมาณคือในหลักการของที่ต้องร้อนเนี่ยเราจะไม่ปรุงที่ครัวกลางไปเราใช้ระบบครัวกลางนะทีนี้ของที่จะใช้วิธีการแช่เย็นแล้วก็เช่นเป็นชิลไปอย่างเงี้ยชิลไปแล้วก็ไปทำความร้อนที่สาขาเพราะนั้นตัวของที่ร้อนเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหามันจะเป็นของที่แช่เย็นไปซึ่งต้องจัดการในเรื่องอุณหภูมิเรื่องเวลาอะไร So I think I would like to recap about what we found out. Actually, we found out that there are a lot of interesting stories that this brand had, but we haven't communicated the right way yet to the right target audience. So the brand needs to be the brands need to be the younger, to look young and refresh and re-energize, because we understand that once in a while the brand becomes like a human beings. The brands becomes tired, like over decades we're running and everything we haven't changed, and then the brands become tired. So at that time we need to re-energize the brand to become refreshed. So in our page, in the next meeting, what we are going to do is we are going to add what kind of concepts that the younger generation people want, and to refresh the brand and repositioning in the market, and to heard and seen the story of this heritage Thai cuisine authentic brand. So yes, this is what we are going to do. So how do you think about it? Yes, I think this is exactly what we need, and I'm excited to see your pitch for the next meeting. Okay, so is there anything? ในส่วนของงานระบบนะครับเราที่ฟังปัญหามาเนี่ยผมว่ารับทราบปัญหาแล้วก็เดี๋ยวเรื่องของโซลูชันเนี่ยผมจะไปคุยกับทางทีมอีกทีนะครับว่าเราปัญหาอย่างเงี้ยเราจะออกมาเป็นโซลูชันยังไงให้ทางของคุณผู้ชายได้มาครับดีครับแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาลองพิชไอเดียดูว่าน่าสนใจไหมครับขอบคุณมากเลย Thank you โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมคิดว่าครัวแม่สีเรือนเนี่ยมีความใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดทั้งในเรื่องของอาหารนะคุณภาพของอาหารแล้วก็เรื่องของเซอร์วิสเองคือผมได้มีโอกาสเข้าไปในครัวของแม่สีเรือนเนี่ยแล้วก็ดูว่าเขาปรุงอาหารยังไงมีโปรเซสการทำอาหารยังไงผมเห็นถึงความใส่ใจในเรื่องของตั้งแต่เรื่องของความสะอาดFor me personally, it's just time for me to get on the computer and try to work things out.
because most of the time it's just me trying to like go through a lot of the research, going through a lot of what the brand has been doing, and then we have to see what they have done, what kind of positioning they have used, what kind of colors they have used. So it's a Mae Sri Ruen. It's 60 plus years. It's a heritage restaurant. But after I talk with them, the owner, they're quite genuine people, and then I feel like that they have a lot of issues in the brand positioning as well, because like they never communicated their story or anything to the audience. They're just selling the great food to the audience. But now it's like over 60 plus years, and then now their brand, I feel like that their brands got tired. We need to re-energize, and that's what they are, looking for. So creatively approach how to repositioning and rebranding to the younger generation. So this is where we are, and then we discovered that pain point. And then I briefly talk about that we should tell the story, but I have no idea what story we're gonna tell. So yeah, this is about the debrief of this discovery meeting. So yeah, how do you think about it, and how can we proceed about it? Why is the pain point being 60? I don't quite understand. Like they have a lot of so they have been successful for 60 years. Why are they changing now? And what is the problem with turning 60? Turning 60, there's no problem with about 60 years. But the thing is that the key issue is that it's now their target audience is quite old. So they need to change to repositioning for this brand to be the young generation, because it's a Thai food. They're like authentic Thai food. They're selling Thai food, not a fusion, not at all. They're just selling the Thai food. This is one of the biggest and largest Thai cuisine chain. So that's actually they would like to retarget to the younger generation. So basically, this restaurant is especially for the over 40 plus, 50 plus, this kind of generation. So they would like to shift that focus to be like 30 plus people to come in and dine. So that's a thing. That's the problem and the pain point we have. Is it because the younger generation aren't really eating their own native food? I think this is one of the problems. But another issue, I think the bigger issue is that their restaurant is not that attractive. The brand is never talk the story. So for the local people, they have plenty of choices, like on the street food, the Thai food is like they can cook at home, they can buy at every corner of Bangkok, Thailand. And then the thing is that this is like a restaurant in the mall, restaurant in the standalone outlets. So they rather try to, eat or experience like Japanese food or Korean food with that price point. So this is another challenge that they need to overcome. Do you guys try the food there, and how is the service and how is the experience there? Right. First of all, let me introduce myself. My name is Nehe. I'm the director. So I have like 6 years experience in this commercial industry, this advertising industry. I'm mainly focusing on the operation of the production sites. Right. So speaking from my experience, the most viral videos are the ones with the storylines. You cannot argue that, because I have done a lot of commercials throughout the years, and I believe that the commercials with the storylines not only bring out the brand awareness, but also the feelings behind the brand, the concept behind the brand. For me, for the audience, for the customer, they look very boring. So nothing interesting to go inside and eat. Even in the mall, if we have plenty of choice, we would definitely leave this one because there's nothing attractive to us. So let's say we are going to communicate upon the brand, the rebranding, or any activities that we do. What's the flexibility that we have? I think for that point, actually, I discussed with the owner, and they are like quite flexible for any changes that we propose, except their traditional, their heritage of their grandmas and the logo. Oh, so that's what the logo is? Yeah, the logo is actually the grandma's hand. Okay. It's a grandma's hand. So they cook with the passion, heart, and everything. So last 60 years ago,
grammar prepare the video with our hand. So it's all handmade and highly selected the ingredients, and that is the story actually. Okay. Yeah, we could put something on that. Sure. From the head, right? Yeah. But one thing I'm trying to understand is like the main logo is all written in Thai. And since Thailand is very populated with lots of tourists, why? I mean, is there a room that we can turn it into English, more modified it to bigger crowd? What's there? Sure. You know? I think we can propose it. We don't change that one, but we can add more. What's the meaning of this thing? Because as for the foreigner, we can even recommend this shop to our friends because we can read. Yeah. So yes, definitely, I got the point, and then we should add the things, and we can propose it. Yeah, quite frankly, we don't even know that's the hand. That's the hand. So basically, we need to communicate that this is actually the authentic brand that has been established for like many years. That way, we have to like deliver the message that this brand is authentic. They have the love and care behind this brand, right? Yep. So we have to create some kind of like let us think about that. Like we have to deliver not just about the brand, but just we have to deliver the feelings that everyone can relate to. Yeah, that's one of my thoughts. Yeah. So the viewers, the consumers, easily they can check it out the video and they get the feelings after watching out. Then most of the feelings that they can relate to, like they want to share it to other people around them. For this reason, the video gets viral and then the brand gets awareness more. That's win-win situation. So people get entertained with those kind of storyline commercials, and then the brand gets awareness as well. So storytelling is very important in this industry to bring out the authenticity and the uniqueness of the brand itself. So yeah, storytelling commercials are the most viral ones I have experienced. Yes. Yep, I agree. But one question though, so this one, Mae Sri Ruen, right? Mm-hmm. What's the real meaning of it? Actually, it is the meaning is, I think this is the grandma's name, and at the same time, it is the Housewife. Yeah, the housewife in Thailand. It is the meaning is that it's a very dutiful, who always do the the home and take care of the families, and it's a woman actually. It could be the wife or mother, or it could be the grandma, or it is someone who always take care of the home or the things. Yeah, something like that. So again, they're very traditional, very authentic. So they want to make it a little bit more modernized, but not in the way that go completely opposite direction or completely different. But they want to tell the story. They want to attract the younger generation. So that is the point. But they are flexible enough to change anything: the decorations, the marketing, the campaigns, anything except their logo. So I want to understand like how many branches are there? They have like a 30 plus. All under that? All under, yeah, no franchise at all. Right, okay. They are one of the biggest chain. Do we have any pictures to see the touch and feel of it? Yeah. Sure. And they do have their own products, right? So they have a sauce, soup. They have also the processed food things. Okay. So from seeing this already, this is posted in May, is it? Yeah, me. I mean, like, the way they communicate is very, very old school, like handheld camera, and just do it on the actual main page. Huh? Yeah, we need to change it. We need to transform it. They are open to propose the ideas, the new things that we are trying to achieve. Even if they're open to propose, what are we thinking in terms of like the job scope, project scope? What are we thinking
I'm thinking about the major campaign. That campaign includes can talk to their story, and at the same time, I would like to rebrand their, not the identity way, but rebrand the concept, and at the same time, like we need to create the main key visuals and that kind of things. So I'm thinking about the video. So when I talk about the video, I also need your ideas and suggestions about the video communication. Yeah. Yeah, I agree with that. We are also looking for some interesting communication point. Yep. So not we And don't for the media yeah, as for the well. media as well, but not for their product integration or something that we don't want to discuss with them. They are very good at their product, so that's why they stand for like more than 60 plus. So yeah, we mostly approach the points of the communication. We just need people to get in their doors. Yeah, That's basically Exactly. the goal. Yeah, exactly. I want the traffic to the restaurants. After that, it's their part to maintain the traffic, fulfill the traffic. And I have confidence they can do that if we can bring the traffic to the restaurants. Now the key problem is they don't have enough traffic. Yeah. So yes, we need to create something interesting. Right, let's do it. Okay.